Good morning Samoa, o te whawhila e te fwoi tatu tunu o ndawa fōle nei, le lofo le tua, ia mai le ai malulu nei o Christchurch i New Zealand. O le upu le nei mo oil tai au e mai tusia whalinga lo mta upes fulfitu, i le whai unga le whai upu e whapea, aua e te fefe, o a o le mua ma le mulimuli. Aua e te fefe, o a o le mua ma le mulimuli. O upu ia Yesu sa whapea na whaali ma whailoa ia Ioane, a o whaunua ma whaapolonga ina o ia i le motu leo patamo ona o le mau ia Yesu ma le awhionga a le atua sa ia fola. Lela, o se teimi le mautonu o Ioane ai whaafonga ilo o ia i upu nei ua fola tu Yesu ia te ia. O le mta upu la mo o il tai alu nei e whapea aua e te fefe. Aua e te fefe. Whapeina o na whai Yesu ia Ioane aua le fefe. Aua whai mai Yesu o au o le mua ma le mulimuli. O le mua ma le mulimuli. O le tala fole a Yesu mo o il tai ao nei. A o whia ngai i tātou ma tele o mea tutupu i leo langa ma le lalolangi le nei vai tau. O le wha mai o lo malosi mai o New Zealand umtua matautia le wha mai i le teimi le nei. Ua whememea i le tele o tangata. Manatu fo i whapena fo i le lalolangi. Whememea i o malo uma o le lalolangi ona o le popole i le tamau a inga o lo a ngai mai nei. Ona o lea ua tele ina wha lea ngaina lea tunu ule nei sa sili ona tele lon tamau a inga ma resources sa wha langolango i ai le trade sa le lalolangi. O le nu ule nei o Ukraine. Au e wha longo u matua tau mawhai i Rusia e olo palaina. O le mela, e le na o Europa ma Asia e a whaina e o mai lava i o tatou lau whanua le a whaina ona o mea o lo tupu. Ma o te manatu fo, a tonu e tupu ai a te tatou le popole, ma le atu tuvale, ma le fefe, ona o mea ma taua malolosi o lo tupu i le lalolangi. Ai te lofe maitala Yesu ia Ioane, whapei ona fefe Ioane ma matau i le pule le malo Roma, i lea vai teimi na sawa ina ai o ia. Ai na whaale ia Yesu, ma whaailoa ia Ioane, le sili ese o le matautia o Yesu, na i lo le pule o Kaisara, Tomitian i le vai taule o Roma. Sa whaali la ia Yesu, ma whai atu ia Ioane, aua e te fefe, aua o le mua ma le mulimuli. Ai whai taule al whai upe sifuru whase o le sifuru ono, o le mata upu na mua al tusia whaalinga, o lo whaali mai ia Yesu, i se whaalinga matautia, e le iloa mua Ioane. Manatua na ngata pea ma le ono sifuru tau sanga na mawai, na iloa ia Ioane Yesu ina o si tia i le langi, ma whailoa i ma Yesu ma wha mawai, ma fio o ia i le langi. O se Yesu fi le mu. Ai whaitau ia Yesu ma fōlinga o Yesu lea na whaali ia Ioane. O se mea matau tia tele. Whai mai ona fofonga e pei o le afi mu. O lona lau wao e pei o le kiona lona pae mai e pei o le fulu ma moe lona pae. Whai mai o lona fofonga e sau ai le afi le pelu e tau whai ma ai ona i tu. O na vae e pei o apa me mea o susunu ina i le afi ma losi. O le matua ma tau tia lava o lona si ufofonga whai mai e pei o le ta lili o vai e tele. Mafuanga na whai mai ona whapa ule o Ioane ona ua vaaya i lea whaalinga i lea li isa avea o sia li file mu anga malu ai ua vaaya Ioane kua makau kia o Yesu lea wa iai. O le ala le winga o le whaalinga. O le mana o Yesu e whaali mai a Ioane. Ioane au e te fefe. Me o lo tupu ia te oe, ma le whaunu ua oe, ma le pule a Kaisara, ma le pule a Roma le lalolangi, ma le sawa ino e kalesia fitu le nawa i tau. Ai whaali mai Yesu, whai mai, ma ai mai. E siri lo matautia ngai lo Kaisara ma le malo Roma. E siri lo matautia i mea uma o lo popole matua tuvale ai kerisiano sawaina. Te manatu fo il whaalinga lea mo i tātou le nei taimi. E whaali mai Yesu ia te tātou whapea mai. Aua le fefe. Aua o le mua ma le mulimuli. O le winga o le foi tau. O le lona winga o Yesu o ia o le amatanga o mea umalava, o ia o le ngataanga o mea umalava. Na te sila fia lo tātou amatanga, na te sila fia lo tātou taunu unga. Lona winga, o mea umalava, o lo i tonu o fuafuanga e pule a wao aile tua. Lona winga, o mea uma, God is still in control of every single event. I meta i tasi o lo tutupu i leo langa, e pule a wao le tua, e sila fia le tua mea uma, a wa o ia o le mua ma le mulimuli. O le upu mo o il tai au nei, aua e te fefe,
va ai ia Yesu a fai we popole I me o lo tupu va ai ia Yesu o ia o le mua ma le muli Yesu fa manuia yo matu tunu me o lo tupu e mafuai le fefe ma le atua tuvale ia matu te pataula ia te oi o le mua ma le muli ia mwawalunga lo vi inga ono lo swafa Yesu amen